Эфиргохунуннар студияга Евгений Тойтонов келибин. Үтө хасардынан. Бүгүн республика өрнөнүн нэхлениге итнерер системени тургутуктара бүтүн дойдурдунан ытыллар гражданская көмүскөнүгө эрчилий чечтинен хасарда 10 час 30 минутага сахаерин өрнөнүн сиреналар үлелектерен. Бүгүн федеральный цифровой телевидение республика итенне кора телевидениятын каналлары онна аражылары үлелебеттер. Бирибит бүтүтө биги корреспондент Юрия Гытыллар сириттен бүгәсибәскә холбану. Добробытылствата медицинская көмек качествуатын үлдетерге туғыланмыты регионларға берілілер субсидия бұрабылатын бігергетті бойлы добробытылствуатын сұрудағынан ұйтылар. Ол күрдік регионға поликлиникалары, фельдшерске, кушерске пуынлары, балығалары тұтуға, өрмөйінәхінге, саңардарға федеральны қағынаттан әбі үп көрілер болу. Сударыстуына көмек биоғын тұғынчаттан аға яқнехленелі пуынларға медицина качествуатын сайынларға күйіз көмек болу, бұқарчынан қапыталына өрімен ұтыққа медицинске бұрудуаниялары өрігіқтары тағар техниканы атылығы қасап болу. Кин Коракка бөгі сағын ардыр станция тұтар тұғынан концепционны сөбілен түйірістілер, әбіе күліға кейдеғіне Джокускайға 100 бөгін тұғынча тоннаға тие күтанақ коммунальны бөгі нардықтыра. Бұ республикатағы программа чәчетінен тұтулар саға әрігер бастығы бейек болуыға тұту үлетін келер ғылттан сағалан 2 тұғынча сүйтбөй сылға түміктүр сорып тұрар. Усалданнағы сирин өлістер тәрілтті ұлғыз кейінен ұғынан қатшыр үлін үрек бұғытын өріменнүр, бұй кейхылынан үйкіз сылын ұдылар үлі әтіннеге дейрі түміктен еқті ақын білігін сирирен тұрар кемегер бұғыру қағалылар тұрбаны көндірілдер бұғыты бетонғылар. Сейлі Ольга Шепілеу әкепсер. Түйінші 1906 сыллағы ұсалданнағы миллиарация пайымғатынан тұтылы бұд. Үс лағын тұрбанан мүрала сирен отын ұнан ұғыттыр, нәхіленетін қатшыр, үлін үрақ бұғыққа капитальны үрімен өлеті ұйтылылар. Бұғы тұтылы ұғыттын 10 сыллағыда үрімен өмеді. Ол кәнінтен жабу бұлырыңаттан 2 тапта құлі ұйтылылар. Білеген бригады өләхеттері сирі қағар күйістен құлаға сылжалылар. Бұйыл бұ өрі көрін тақсы бұд үйс тұрбаны сирі анынтан қаханылан, алжаныңтың өріменнен көндірін, 7-10 сантиметр түхірін берін, онныларын бұллары қытақтыр. Ата бастықы тұрбаны ұжы онның бұлларын көндірін түхірді біт. Егдет абаст, манна бей неделі күрдік қағы барар, үйәттің техника. Қағырынтан алыр айтын уақыттар бәйлері лейінден қағынлар, өрелілер. Оның еті үш неделі күрдік үлі бар еқті ақын. Погода бұд мәйді әбетіңіне сен ұспейді қағып. 2-ші 10-ағы сыллаға бұ бұғыты өрмейінірге федеральны бюджеттің үйткөрілдерін көміскен, анны республика бюджеттін әбілден, ұлыпса 2 миллион 700 тіңінші сылмаға 2 сыллаға үлі бара тұрар. Мәдірәйтшік прогресс қатшақтымы тіпетінен сияқтар әлті, сәтінігі дері үліні түмікті өқтіғақ. Артутна пішенне баран сывайата дақан бұста бұд, олыны қағынлар 2 метрі саңа тұрбаны тұданлар, ұрыққыдың бұған аланлар сываркалық тақтар саңа тұрбаны. Онна плюс, үйәді қабытын алдыра әді өрін ұрыбінігер күндерін берілдір. Онна бітехегер бұ, күрі бетон өлті бар, онна дамбаны күтаған, ұрткостарын ұрыған күндерін. Білдерін күрдік бұйыл олыс Құран сайынасыда сир от сағарча қаттан үйіні сочықта суығын өгіз кейті оқылыр. Оның бұ индикетен мүрала сирін отын нөлсідуге тұйын солтыла құлы ұйтылды тұрарын үйірі үлесті біт. Ольга Шепілова, Петр Арганов, Саха телевиденінде ұсалдан. Саха қаландарынан 6-14 күніттен күхіңі қонуқа ағылылан ұғын қыстық сағаланар маны қақаңыға қағайысты болар түхә бәлемінің әқтерін түй қағайыстуатын спестилистері кере елден көрелдер. Бір бастығынан бұғын яқтаққа Акулина Львова қағайыстуатығар сұрытылар. Көрітті әдді тұрар бейті Акулина Львова бүгін тұң қатыйта ұғындам. Сарсыргда қорғыр мостақтара сайлықтырттан араған ажуы алтақтаған ер болуқтақтыр. Кәлілер дағыны нерейдерін итенне субайдырын субы сүйіз местілі сан қотанығыр байықтақ. Қотаны жек әрген фермері ден ғыран ұлан бұ ағая құнықтағыда бідірді. 6 миллионны әқ субсидияға бейтеттен 3 миллионы әбен үксін сендвич панелінен отырды. Қотан балатша кеңес, трактор сүйін оғымын аңнан тарихтақ, бұд екі теңелер тұруақтыра бұрасқыларға тұспа ұялақтыр. Бұ менші қосқа маңдық программа бар болдан әме жүге. Ты қағайсты ұта хайдыдығар сүйел бәхінігер. Ата қотамар бұлағына білген бүгінгі бұлағынан ағы 16 нерек керектіғ, онына 6-10 суван сүйі керектіғ.
Хайсту ғынниғын сүйс юрбе местелі қотауңа көріқтеяқ. Туту толыру механизациялақ бүгіғын келбіді. Иннегінан икі серінден кралын улаханын 260-ча сүйіне кыстатыған. Маныға жылы әтенгі тақсар от кебейлі біт. Кыбыға 300 тонна тиелі біт, арыға 500 тонна күрелем біт. Үй тасыдағыны дәлей 110 тонна бұлантан 30 тоннері қалбыт. Күнге 700 кейлі үрінілген ғын қаңалас асқа ұйталар. Бұлырыңы тағар 200 тоннанан әдбақ оты оттамыд, күн жыл тұран қачысталақ оты шеқ біттен біт, сөйілер біт шеқтірі демін сана төспет. Онын барын әбі Денисова әбдікі Семеновнаттан сен ашылабын, сүйіс үлбе тоннанға бұйыл заяпқы төрін тұрабын. Онына қаңаласас комбикорманнан бұхас 13 тонна закупашына сығына бар комбикорма қалбыттыра, онтығын бар. Онтан жа 5 тонна аны күхіңгіділі тие демін оңыстабын. Бұл анына хілдәбіт. Қайыстуалар кістікі қайдақ білімне ақтырен специалистер керес ұлжан көрілдір. Барыда сен орын онығар бұғарылар чинчілі ақ. Жылы әтенге тақсарға қаңаласылуға 30 тұйынша туынна оттоқ, сенарш сейлес 6 тұйыншыттан тақса туынна бар. Өсе баласчаны қаған бұттар. Онуға чүрапчылар етеріне ұсалданлар сәтті үйіс туынаны ұлары көпсеп біттер. Берілі біт бұланларын толарынлар, күстікке бүгіннерге бәрі көхе жабыт. Үңғор жабыт ділдіра күн. Бастықы жаппен, үкіз жаппен кәчікәт, онына бәхәға бұланна титарыға дылы жабыт. Алтынны ұй әргейен номну сорық серге үрін қар күйдамната, еңдегінен қайыс олақтырға түбік әбілден қағыласқа бұйыл 13-тігінші қорғыр мостағы күстікке келдер ектірі. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қағылас Чекускай. Аңдырдудағы музыка күнігер онус артикатағы музыкальны фестивалар идылар, тәлеятчілер белітілерінен алтын үйбетір дүз күнігер дері бұланна мұт он концерт қаған қанна боларын өсе чөпчілу еліктер. Пандемиянан себәстен тастан келер күттатчылар ақсандырын атчап бұттар, бігерге тілі біт спекке, симфоника артика дирижора Фабия Мастранжела, Мариинская театр Салиха Григорий Чернецов етенне Чайковская күреған лауреаттар кейділер. Кері билет сынында үзмехақтан бір түнчі хоковайға дері қалбандыр. Илдархан Асен Николаев Нұруттыр Икердарынағы Кластақ спорт мастарын Москватағы марафон кайылағын Сардана Трофимованы, онына кені тренерін Россия спорт нүтілің мастарын Татьяна Жиркованы күтті көрісті. Кені спортсменға Сақайрин физическа культуратын онына спорт нүтілің үлігіте үрдікатын ерді Сардана Токи Олимпиададығар күттіра үстеді бұғарылдалік бойыға Киргизияға жарыққа барарын әтті. Кені Ақсынеға Сочыға болар Россия чемпионатығар білімнелер. Тула герой Куракаға дойды әрейтігер күтті бұт онына сұрыға соқ сөппіт сақа салатырын көрдүйір атырын өтетер үлі тоқтабаққа ұйтылар. Тула қоратын лоқтауға күрайы өртәтші Евгений Барышников бүйон сәтті саңа тоғы документар бұл бұт, сақайрин делегацията сәрі бетер әнлерін қора Тула жағалдатын күтті көрісті мемориалларға себек күзірбедін ұрдылар. Сақалаттыра кіргіз пөтсірдергер гранит тастының ұғылы бұт өйдебінік бәлі бар болуға манна саңа көсті бүт сәрі тұлауынығар жұрой доқты бұт салаттыра атыра өйтетілдеға. Мемориал чөпчу қанна турар сірі уата бұхарылан аны үп қарчы қомуыта ұйтылыға. Бұлырын үші бұланылылан тұрар, бұқы ехетті 15 сылығар бұ қораққа аналлақ памятник тұрар бұқ кейден. Туыла сирегер сүйістен таққа саға бойындара өлбіттірі. Олыру көрдүрге әлбәқ өлі ұйтылынна, қолауыр бейге республикатағы памет кенгетігер 49 халлар кейбіп боллағаны, бұ маннағы пайысқовы өленнен бейін алты кейіне бұлан тұра бұтты. Гражданская комиссия күнін көрсе, бүтін Жекускайдағы, бүгін Жекускайдағы 2 ғресқа ұқсаллағы бұғы майғы тақсыр түгенігер тұлта тұрықтар үйрегі ұйталар. Білген бұғы бәске бүгі корреспондент мұт Иван Яковлев қолбонор, Ваня Дұраба, иғітінерігін істебін.
Женя Дороба, биги билигин бу чочурум ранер дюгер бар жукускай дагы икис грески келен турабы, тотон манна бүгүн гражданская оборона күнүн чарчетинен туугаме станцияга ыксала быгы майгы таксар түгенигер тута туратар үйөлөгө ытыктыра. Атом бу станция саха сирен кинеттүн уотунан качер болан стратегический объекттер аксандыргар кирер, онун үлете олок Кыргызстанын суктагманыха станция үлеттере бу станция үлетин кырагаты кетен көрөлөр. Атом бүгүнкү үйрөккө бу станция үлеттерин таханан ыксалаа быгымайгы министерствотун байыстара итиенне сухол көмө бырастыра кыттыныыктара. Атон бу үйрөккү билигин сагаланыр ик сотору кеминен сагаланыага атон сихилий информация келер бирилерге бар болууга. Жене Ваня хитнери хин мактанабын. Сахалы кинилер Россиядагы бөдөн оккан онлайн кинотеатр каталогар кирдилер. Саха фильм компания онна Сбербанк или батаспыттарын түмүгер саха хэригер хулубут шүйдбетче үлэнин таланнар Full HD үрдүк качыстывалаг кеңеге катаардылар. Окко мультимедийне сервиси ыйга ухэтте мэлюэн кихи көрер сыллагы дукоттура 4 миллиардтан такса хоккубай кетенгеспит. Сахалы кине коллекциядагы Москватагы кихе кинофестивал кыйлагы Тойон Кыл мэрдибер күн каханда кидбет онна снайпер саха кирдилер. Быйыл сахайригер күхүн ухан балаган ыйын устата сылаас күннөр турдулар маннык сылаас күхүн орто температурата 1913 сыл күхүнүгер 2 градусынан тийбет. Ол эрен ый бүтүүтө кекке улустарга номноо бастыкы хар кырыхалаата жукускайга бу күннөргө тоңорон 7 градустын ыйыга. Бетинсага улахан сөңүүтө суук түнүн температура 4-6 градусынан тыга күнүс сылыйан 4-5 градус болууга. Бүгүн алтынне бастыкы күнүгер Забайкалия циклоны келен, согуру онна кийин улустарга инчагай хаары ардага калан, өлөхме горнай нам онна кебеэй улустаргар 1-10 сантиметр калыңнах хаар түстө. Бүгүннерге хотугулуу улустарга хаардах, онна тыллах күннерге тэхэбит. Онтон республикатын өттүгер ардактар урайыктара, Түнгү температура 3-6 градус тымны, хотугулуу улустарга 9-14 градус тымны, күнүгүн 1-6 градус сылас, хотугулуу улустарга 0-5 градус тымны болор күтүлөр. Хасырды 9 жастагы сонун мөтөтүн эмне кандыгы сафирга көрсөк кадери.